suara apa? Suara bayi nangis. Woi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman vlog KF semua, hari ini kita ada di daerah Cikedokan. Persiapan untuk nanti malam kita akan membakar ikan di bawah pohon asem. Jadi sore ini kita akan coba ambil ikan gurame dulu di sini untuk nanti malam kita bakar-bakar. Oke, stay tune, tetap saksikan dan jangan lupa subscribe dan komen. Terima kasih. Ya, nempel nggak? Masuk. Ini barang masuk dah. Bisa. Pokoknya keadaan gelap aja. Aku ini angkat gitu kan. Jadi kan? Ini. Helok. Ya. Udah beres lagi. Gaskeun. Gas. Samping. Kirim. Penting banget naik. Anjir. Ini kalau beli dia. Gurame sekilo 50 ya. Ya. Kita balikin nih. Kita udah dapat 2 ikan gurame. Yang tadi yang satu lupa kerekam. Buset. Dievakuasi. Aduh, orang panen ini biasa pakai helm. Oke guys, kita mulai kegiatan malam kita nih di gubuk kita. Mari tetap ikuti terus, jangan lupa komen dan subscribe. Kita ngelanjutin yang tadi sore.
Kita buka perbekalan kita guys. Kita bawa nasi, bekalan, bawa ring light. Nyala dulu. Kamera. Ini buat apa? Ambil daun pisang. Ngambil daun pisang. Ada suara apa? Ada suara bayi nangis. Mana? Tahu di atas, kayaknya di atas. Numpang. Kita cuman mau numpang bakar ikan doang. Kita mau bakar ikan. Bakar ikan gurame hasil mancing tadi sore. Mancing di kolam halaman rumah. Ya. Kita mau bikin sambal kecap. Ini romannya udah keringetan duluan. Ngapa? Lapar. Oh, berarti keringetan bukan karena kecapean ya? Bukan. Karena Lapar. Soalnya kita dari sore ya. Oh, Iya. ada minyaknya tuh, Bet. Minyak. Berapa? Ada minyak. Mana? Tapi jangan dipakai. Buat Ya pokoknya jangan. Kalau Bapak udah lapar belum, Pak? Saya emang kagak makan dari rumah. Oh, Bapak emang sengaja nggak makan dari rumah. Iya. Biar rasanya lebih gurih. Emangnya dikit amat itunya. Yang ayam itu diambil ya? Kecap aja sedikit. Ah, Yang ayam. ayam. Yang ayam udah.
Suara apa nih dia? Tahu deh, tadi banyak banget suara-suara nggak jelas. Suara apa nih kira-kira ya? Yang kira-kira tahu komen guys. Kira-kira suara apa itu? Kirain kan curang katanya kunyit. Mungkin sambal kunyit. Kita makan ikan bakar pakai sambal kecapnya dikit banget, sama Bekasi. sambal terasi tapi belum diulek. Sambal mentah ya? Enggak. Enggak, diapain? Goreng. Ini buat lalapan nih. Nah ini juga kita ada bawa ubi ini mau kita Bakar aja. bakar, jadinya ubi bakar. Kita bawa ubi, kelihatan nggak sih? Pantat. Tolong Pak, jangan ditiup-tiup Pak. Pak, marah-marah Pak. Kagak. Ngipas ini kan sampai sambil marah-marah. Oh, itunya. Ambil. Dibakar tengah-tengah tuh yang ada apinya tuh. Menu malam ini ikan bakar dan ubi bakar buat cemilan. Di bawah pohon asem aku sedang bakar ikan. Ikannya agak udah matang belum ya? Tengahnya doang kosong. Ini dibakar apa digoreng tahu? Goreng. Pakai minyak. Oh minyak, ada minyak. Digarang. Digarang. Tolong itu Nono jangan sampai ngangkang. Nah iya, tolong dijepit sedikit. Pasir lengkap deh. Ya teman-teman, makanannya sudah matang, ikan bakar sudah, lalapan sudah, sambal terasi, sambal kecap, saja kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Mantap kali, waduh. Anjay. Masih. Mana jadi? Iya. Kalian pancingan ya.
Ini kelihatan. Mancing, enakan buat mancing, taruh langsung sambut. Iya. Ini Gimana? Coba itu joran tuh. Bayarin. Apa? Joran. Juara. Terkait kemarin ya. Masalahnya Masalah. kita bukan pemancing mania. Anjay. Punya sih. oh jadi hobi mancing banyak banget. Tuh guys, ada suara-suara. Wadikap. Angri. Enggak. Gila kata segala macam kan obatnya kan. Pedas. Iya. Ini emang mana kita cobain. Bareng gosongnya hitam tangan gua cuci tangan. Saya melihat penampakan. Udah dimasukkan. Siap, asap. Ain sama. Kita mau Mana aku tahu mana aku tahu. melihat. Barang dua. Iya bareng nih. Itu sendiri. Tuh. Saja kita lagi menyusuri kampung ya kan. Menyusuri kampung. Bukan di kampung sih, jadi kayak yang jauh juga sih dari perkampungan. Lumayan. Apa namanya? Ya Mari ular. ular nggak tahu lah ya suara apa. Hah? Suara kayak ada suara bayi. Balik bos, balik. Ya guys, kayaknya suasananya nggak bagus nih. Nggak kondusif lagi dah. Kayaknya kita mengganggu yang ada di sini nih. Jadi kayaknya kita udahan aja dulu deh. Suasananya nggak bagus banget. Udah guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe sama komen. Oke.